Campaña Score for Fun di Funmiles ta yegando su fin. Tur cliente di Funmiles tin te djabièrnè 19 di juli proximo pa participa, duna na maximo y probecha di oportunidadnan pa score y gana premionan espectacular. Aisha Tromp di Funmiles ta amplia. Felis dia pueblo di Bonaire, nos ta akinan na Garage Cordia, akinan banda di e bunita auto e Toyota Agya 2026. Si bo ta scucha bon, e premio mayor pa e campaña di Score for Fun. Ami ta Marimar di parti Fun on Tweel y nos ta warda bo pa bo haci bo compras ayana na Fun on Tweel, pasobra na cada $25 cu bo gasta y nan bo ta ricibi un stampia digital den e app di Funmiles pa asina participa pa premionan instantaneo manera ice cream di Luciano, cookie gratis di Subway y hopi mas. Pero esey no ta tur cos, nos tin mas premio manera e 25,000 punto di Funmiles cu bo por gana na final di e campaña y tambe un set bunita na balor di $1000 di Kooyman. Aki rato nos coleganan di Funmiles tambe lo join splica un tiki mas di e app y nos colega di Kooyman tambe lo splica un tiki mas di e premio grandi aki. Y no lubida, download e app, ta hopi importante, paso of bo ta keda afo. Algo otro tambe, dia 19 di juli e campaña aki ta finalisa, pues wak pa bo ta den, bo por shop na Fun on Tweel, Kooyman of Changes, $25 so so. Dus cada $25 na un di e compania aki cu bo haci bo compras, Fun on Tweel, Kooyman of Changes, bo ta ricibi bo stampia digital. Ora bo tin bo ocho stampianan, asina bo ta den. Mi ta kinanan hunto cu Marimar y Idelis di Kooyman na Garage Cordia, Bonaire. Pasobra nos tin un campaña masha great mes going on cu yama Score for Fun. Naturalmente, Funmiles semper innovativo den nan gamification, den nan weganan den e app. Anto nos a introduci cu e campaña aki un wega nobo cu ta un stempelkaart. Caminda cada biaha ora bo shop, bo ta haya un stempel den e app. Bo tin cu solamente spend $25 of mas na Kooyman, Changes of Van der Tweel, anto bo ta den. Kico ta pasa ora bo tin ocho stempel? Bo ta haya un digital card, un ticket digital cu ta bay den un buzon digital. Dus eigenlijk bo no tin cu haci nada. Djis habri bo app, click riba e banner, click cu bo tin gana di participa, colecta bo stempels nan y facil facil bo ta den e wega. Anto cada biaha ora bo kaartje yena, corda click riba collect voucher, e ta bay den buzon digital, anto bo ta haya chance di cuminsa full di nobo, yena un voucher di nobo. Dus keda colecta bo vouchers nan pasobra mas chance bo tin, mas chance bo tin di gana e auto aki, shonan. Anto si tin cualkier pregunta of bo ta prepara cu bo no haya bo vouchers nan of bo stempels nan, please bo por contact nos na funmiles.net of bo por contact nos libremente via nos website of via e app tambe bo por click, anto bo por sigui pa nos customer support. Campaña Score for Fun di Funmiles tin participacionnan di partnernan grandi. Señora Fecunda di Kooyman a menciona variedad di premio pa esnan cu swipe nan kaarchi. Deborah Veldbloem di Garage Cordia a duna detaye di e premio mayor, un auto cu lo keda rifa den final dia 30 di juli binidero. Manera bo menciona caba, Kooyman tambe ta den Score for Fun, un campaña tremendo, iniciativa di Funmiles y Van den Tweel. Lo bo ta puntra bo mes kico bo mester hasi pa participa den e ultimo siman di e campaña, shonan. 19 di juli ta e ultimo dia cu bo por participa. Solamente shop na Kooyman, $25 minimo of na e otro partners nan y bo ta den, manera e colega di Funmiles a caba di splica. Bo ta colecta bo ocho stempels nan y na momento cu bo tin un kaartje cu full e ocho stempel nan, bo ta bini na remarke pa diferente premio. Kooyman a crea un premio masha masha great mes pa bo porch parti pafo. Esaki ta consisti di un picnic table, tambe bo ta haya bo cu jug pa bo buta bo cosnan di bebe den. E carne no por keda afo, pues nos ta rifa un grill tambe. Tambe nos tin string lights pa duna e ambiente un tiki cozy parti pafo y un duki cu por tapa solo. Pues, sea bo ke sinta den bo porch parti den dia of parti atardi, Kooyman tin e outdoor package perfecto pa bo na balor di $1000. Banda di esaki no ta cla ainda. Banda di esaki nos tin nos vouchernan di 10% di descuento. Esaki bo por aplica riba un producto specifico. Pues, shownan, shop, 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 nos ta den e ultimo siman di e campaña. Ken sa abo por ta e ganador di e premio di Kooyman of di Funmiles of e tremendo Toyota Agya cu ta para mi tras aki nanan. I no lubidá ku Kooyman awor den siman di djaluna pa djabièrnè ta habrí for di shetor di mainta. Pues bo por pasa libremente for di shetor di mainta serka nos i den e luna di yüli spesialmente nos tin un promoshon ku personanan ku ta hasi kompra entre shetor di mainta pa ochor di mainta durante siman. Pues di djaluna pa djabièrnè ta kai den e rifa pa gana un kadó bon di shen dòler di Kooyman. Tur siman nos lo saka tres ganadó. Pues no warda mas, pasa hasi bo kompras na Kooyman i ken sa bo ta gana i e outo i e gift card i Fun Miles su puntonan i e outdoor package di Kooyman. We're very happy to be here today to introduce our Agya model and very happy to be involved and cooperate with Score for Fun. We have our Agya model as one of the main prizes. We'll take a look inside. It's a smaller, compact vehicle, but it's very spacious. It's an automatic transmission, original Toyota radio. We'll go to the back. Once again, here you can see that it's very spacious vehicle. We're so happy and excited to be participating with our other partners. Kooyman Fun Miles would be there. We have the car giveaway would be 30th of July, and then we're going to make somebody very happy. So I would ask you all to just join and participate for the Score for Fun. I algu hopi importante pa menshoná, pa bo por partisipá pa e premionan grandi ku nos a menshoná aworati, bo mester a bishitá Van den Tweel Supermarket i gasta mínimo 25 dòler pa asina abo por kai den e tembolá pa un di e premionan grandi aki. I lokual mi tin ku bisa tambe, e outo di Garage Cordio no ta bin su so, e ta bin akompañá ku un seguro di un aña di Ennia i tambe un voucher di 500 dòler di Bonago. Dus, ki bo ta warda? Wak pa bo ta aden i nos brabu akinan na Van den Tweel.